Agengnya né selah pertanian sané wénten patut kawigunayang becik para yowana. Pertanian katureksain prasida ngicén kasukertan. Kawibuhan palemahan Bali patut kawigunayang becik para yowana. Akademisi Déwa Nyoman Sadguna maosang, para yowana kaaptiang prasida ngamargiang pangweruhan sané kapolihang salami kuliah. Silih tunggil selah usaha sané prasida katelebang wantah pertanian miwah peternakan. Apa namanya, kegiatan-kegiatan yang sifatnya, apa namanya, membuat pekerjaan, menciptakan pekerjaan di bidang pertanian, mulai dari peternakan sapi, babi, ayam, ya, ayam. Banyak sudah beberapa, sebagian daripada itu sudah bekerja dia di bidang pertanian sebenarnya. Cuman mereka kan sering merasakan tidak bekerja kalau tidak di suatu instansi begitu ya. Padahal kalau mereka tekuni itu luar biasa sebenarnya, karena mereka sudah mampu berinovasi dan kreatif untuk berproduksi. Saya yakin mereka bisa bersaing, apa, menerapkan kompetensinya di masyarakat. Yéning yowana prasida midabdabin becik selahé punika, majanten jagi mawasana becik majeng ékonomi ring Bali. Desak Aryani, Bali TV.